Intellectual Property and Technology Management Unit, ICAR NRC on Mithun laga initiative under te Thursday din Medziphema te Conservation of Indigenous Livestock and Poultry Resources of Nagaland laga workshop thakishe. Director ICAR NRC on Mithun, Dr. M.H. Khan pra tai laga inaugural address te India pra agriculture aro allied sector te bharawa ahia laga opor te highlight kurishe. Dr. Khan pra Mithun, local gahori, sakuli aro poultry breeds khan conservate aro propagate kuribo lage koi kena janai dishe. Scientist Animal Reproduction Dr. Mahek Singh pra North Eastern Hilly Region te gahori farming laga growth aro propagation opor te kotha patishe. Aro Section Manager SBI RACC Dimapur Tiarinla pra livestock farming laga alag banking schemes opor te presentation dishe. Workshop te 70 manu pra hissa loishe aro tate Sosonooma, Sitekema aro Medziphema laga pig aro poultry farmers, Saint Joseph University aro Patkai Christian College laga students aro faculty bi shamil hoishe. ICAR NRC on Mithun pra janaishe, etu workshop to animal breeding rights laga opor te farmers khan ke jankari dibole aro youth khan ke educate kuribo karone rakhishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.